Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam jawm la na matu, woi awn na ahkaw ahkang jaw ya ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ndai aten, ndai lamang hpe woi awn shabyin ai kanu kawa ni, ningbaw ningla ni, hpaw awn ni yawng hpe mung, ja ja chyeju dum ai re. Anhte Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam jawm la na matu, npawt la da ai chyum ga hpe hti na re. Hebre daw kaba 4 kaji 14 hta rawng ai chyum ga. Dai rai nna, sumsing lamu hte hkrang shang wa sai hkinjawng agyi kaba ngu ai, Karai Kasang a Kasha Yesu gaw, anhte lu ga ai majaw, anhte yin la ai nawku htung hta maju jung nga ga. Dai ni, anhte a nawku hpung a kata, hpung masha tai ai lam hta e, Yesu Hkristu hpe lu da nna, htawm hpang asak hte seng ai lam ni hpe myit dat jang, myit kahpra taw nga ai kun? Shing n rai, nawku hpung langai ngai de htawt jang she, htani htana asak lu la na zawn, myit nna, anhte a myit n chyi n mu hkam sha taw nga ai kun? Ndai ga san ni a mahtai gaw, Hebre daw kaba 4, daw kaji 14 gaw anhte hpe mahtai jaw ya nga ai. Dai gaw, anhte yin la ai nawku htung hta maju jung nga ga, ngu nna, ndai mungga gaw anhte hpe tsun tawn da ai. Hpa majaw nga yang, anhte yin la ai nawku htung ngu ai, ndai gaw Yesu Hkristu hpe yin la hpang ai nawku htung hta maju jung ai lam re. Ga baw hku nna gaw, anhte yin la ai nawku htung hta maju jung nga ga, ngu ai ga baw hpe npawt hkri dun shatai nna, dai na anhte jawm myit yu na lam rai nga myit ai. Ya, Yesu Hkristu hpe yin la hpang ai ndai nawku htung hta e maju jung nga na hpa majaw tsun a ta, ngu shaloi, anhte yin la ai Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a Kasha re. Dai majaw ndai Chyum laika tsun ai, Karai Kasang a Kasha Yesu gaw anhte lu ga ai majaw, Yesu hpe anhte lu tawn da ga ai majaw, yin tawn da sai, yin la da sai, nawku htung hta maju jung nga na lam re. Yesu Hkristu hpe yin la ai shaloi, anhte a sak hkrung lam hta, anhte a htawm hpang de seng ai myit mu myit hkut lam, htani htana asak a lawt lam, Hkristu hku nna anhte hpe jaw tawn da lam, mungga hta mu lu ai. Yesu hpe yin la ai ni a kata gaw Yesu Hkristu kaning hku nna amu galaw a ta? Shingran laika daw kaba 3 kaji 20 hta e, nye a nsen na nna chyinghka hpaw ya ai wa kadai kaw rai timung, ngai shang nna shi hte rau lu rau sha na ra ai. Shi lit la na, shi punghkup na, ngu nna tsun ai nsen hpe na nna, hkap la, kamsham, yin la ai wa kata kaw shi shang na, shi anhte kaw shang ai, yin la ai wa kata kaw shang ai nga jang gaw, Yesu Hkristu hpe lu la ai wa re. Yesu Hkristu hpe lu la ai wa gaw, Yesu Hkristu hta e rawng ai asak hkam la lu ai wa rai nga ai. Dai majaw, ndai lam hpe grai sang lang dik ai hku nna, chyum mungga hta ndai jahpra tawn da lam anhte mu lu ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 6, daw kaji 54 kaw na 56 a lapran kaw anhte yu ai shaloi, ya ndai kaw, daw kaji 54 kaw tsun ai ga, Yesu tsun ai, nye a ashan sha nna, nye a asai lu ai wa gaw, htani htana asak lu la nu ai. Dai wa hpe mung, hpang jahtum na nhtoi hta ngai sharawt la na we ai. Ndai gaw Yesu Hkristu a ga shaka lusha hpawng hte seng nna, shi a hpang hkan ai sape ni hpe, shi a hpang hkan ai kamsham ai ni hpe, tsun shadum da ai, n-gun jaw da ai, shaleng jahpra tawn da ga rai nga ai. Yesu Hkristu a ashan sha nna shi a asai lu ai ngu ai gaw, ndai hkam la lu na matu gaw, dai kamsham ai wa hpa baw galaw ra ta? Hkalup ga shaka hkam la ra ai. Hkalup ga shaka hkam la ai ngu ai gaw, ndai gaw, Yesu Hkristu hpe e tinang a hkye hkrang la Madu re ngu nna yin la ai lam n nga yang, shi hkalup ga shaka n mai lu nga ai. Dai majaw, hkalup ga shaka lu la na matu gaw, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu majing re ngu nna yin la ai masha hpe she hkalup ga shaka jaw ai re. Hkalup ga shaka hkam la ngut sai masha hpe she, Hkristu a shana lusha hpawng, ga shaka lusha hpawng shang na ahkang nga ai. Ndai Hkristu a ga shaka lusha hpawng shang lu na atsang de du na matu, shi gaw Yesu Hkristu hpe e tinang a hkye hkrang la Madu majing re ngu nna hkap la kamsham ai lam, ndai gaw akri lareng lachyum madung, galaw ra amu madung rai nga ai. Yesu Hkristu hpe e tinang a hkye hkrang la Madu majing re ngu nna hkap la kamsham ai masha gaw, hkalup ga shaka hkam la ngut ai hpang, ndai poi daw ga shaka lusha hpawng hkam la sa wa yang, namnak tawn ai. Shinggan hkan e tinang lu la ai malu masha muk hte n bung ai, namnak shai ai. Hpa majaw shai a ta ngu shaloi, hkam la ai, kamsham ai, makam masham kaw shai ai lam rai nga ai. Ga shaka muk hpe tinang a ta kaw du ai shaloi, ndai gaw Yesu Hkristu tinang a matu wudang ntsa kaw za ya ai Hkristu a hkum re ngu nna chyeju shakawn let hkam la ai. Tsabyi gawm hkam la ai ten hta, ndai gaw ngai hpe, tinang hpe, si na kaw na, yubak kaw na, Satan a lata kaw na, jahpu manu jaw nhtawm, Hkristu a asai hte, shi a asai hte mari hkrang shaw la ai, Hkristu wudang ntsa kaw hkaw ai asai re, ngu nna, myit kraw lawang kata kaw na, namnak tawn let hkam la lu ai re. Ning rai hkam la ai ni hpa baw lu a ta? Ndau tsun ai, nye ashan sha nna nye a asai lu ai wa gaw, htani htana asak lu la nu ai. Htani htana asak lu la nu ai. Lu la nu ai ngu ai a lachyum gaw, htani htana asak lu tawn da sai, ngu ai lam re. Hpa majaw lu a ta? Yesu Hkristu hpe lu ai majaw re. Yesu Hkristu hpe hpa majaw lu a ta? Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu majing re ngu nna yin la ai majaw lu ai re. Dai ni, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu majing re ngu nna yin la, hkam la, jahpu shareng tawn da nga ninglen, dai ni anhte asak hkrung lam hta, htawm hpang asak hte seng ai myit wa jang, ga san san hkrum wa jang, lu na mare, n lu na mare, anhte myit ung ang ai, myit kahpra ai. Dai ni ndai mungga gaw mahtai jaw taw nga ai. Nye ashan sha nna, nye a asai lu ai wa gaw, htani htana asak lu la nu ai, tek chyum tawn da sai, ngu ai lam re. Ya dai ni, anhte nkau mi a asak hkrung lam hta, htani htana asak lu tawn da nna, htani htana asak lu ai hpe n chye ai sha, htani htana asak gara hku lu na i, ngu nna myit kahpra ai ni dai ni grai nga ai. Ndai gaw hpa de bung a ta, ngu yang, ngai hte bung ai. Ngai lai wa sai lahkawng ning ram hta, mare langai mi kaw Chyum laika sa sharin ai. Shana na aten hta Chyum laika sa sharin yang, ngai hpung shamat kau ai. Hpung shamat kau na, dai shana na ngu ai hpung dai hpe tam ai, salat she grit ngai tam ai, n mu tam ai. Myit htum nna ngai hpung ndai gaw mat sai ga re, ngu na ngai myit htum nna ngai nhku de shang mat wa. Re shaloi, nhku kaw na hpung masha ni, manang ni, ngai hpe, "Sara, dai nang hpung wan shachyi lang ai le?" nga na hkap tsun ai. Dai hta ngai bai yu yang she, ngai tam ai hpung gaw dai nan rai taw nga ai. Ngai Nye na hpung hpe ngai nan shatu nna, nye hpung hpe ngai tam ai, shana tup tam n mu ai. Manang ni shadum dat jang she, aw, dai na tup tam ai nye hpung ndai rai nga ai. Dai ni anhte nkau mi, htani htana asak hpe jum tek tawn da nna, htani htana asak gara hku lu na i, gara kaw mai lu na i, gara nawku hpung kaw lu na i, aw de htawt jang she lu na i, ngu nna, dai ni anhte myit kahpra taw nga ai. Htani htana asak ngu ai gaw, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu majing re ngu na hkap la kamsham yin la ai ni, htani htana asak lu la nu ai. Yawhan daw kaba 6 kaji 54 hta adan aleng anhte hpe shaleng da ai. Htani htana asak ngu ai htawm hpang hte seng ai dai sha lu a ni? Ndau tsun ai, dai wa hpe mung hpang jahtum na nhtoi hta ngai sharawt la na we ai. Nsi nan nga na re. Yesu tsun ai, Yawhan daw kaba 11 kaji 25, 26 kaw tsun ai, shi gaw asak re da bai hkrung rawt ai Madu re, shi hpe kamsham ai wa gaw si mat tim hkrung na, shi hpe kamsham nna asak hkrung ai ni si ai galoi mung n hkrum na. Dai ga sadi hte maren, hpang jahtum na nhtoi hta ngai sharawt la na. Chyum laika hta tsun ai, Roma daw kaba 8 a 3 daw de anhte hti hkrat mat wa shaloi mung, ndai ni hpe anhte mu lu ai. Yesu Hkristu gaw si ai kaw na bai hkrung rawt ai ngu hpe kamsham ai rai yang gaw, Yesu Hkristu hpe jahkrung shawt ai Wenyi gaw, anhte a si chye ai hkumhkrang hpe mung jahkrung shawt ai nhtoi du na, ndai gaw, nsi nan na re, bai jahkrung shawt la na, mungga ga sadi rawng taw nga ai. Ndai gaw Yesu Hkristu hpe yin la ai ni, htani htana asak lu la nu ai. Htani htana asak lu la sai re majaw gaw, anhte Yesu Hkristu hpe yin la hpang sai, dai nawku hpung kaw maju jung nga na lam gaw, ndai ni Hebre daw kaba 4 kaji 14 hte anhte hpe n-gun jaw nga ai, shadum jahprang nga ai. Ya ndai maju jung nga ai ni Yesu Hkristu a shalawt la hpe lu tawn da sai anhte a sak hkrung lam hta byin wa tai wa na gaw, sak hkrung lam nnan tai wa na re. Ya, Yawhan daw kaba 6 kaji 56 kaw Yesu tsun ai, nye a shan sha nna nye a sai lu ai wa gaw, Yesu Hkristu hta rawng nga ai, ngu na tsun ai. Yesu Hkristu hta rawng nga ai wa, dai wa hta e mung, Yesu Hkristu gaw rawng nga ai. Dai ni Yesu Hkristu rawng ai nga jang gaw, anhte gaw Yesu Hkristu hte hkumhkrang kaga ga i, hkum langai sha i, ngu shaloi, hkum langai sha re. Yesu Hkristu hte hkum langai sha anhte tai sai nga jang, dai ni anhte a sak hkrung lam hta hkum shan myit hpe shanang na i, sharang na i, ngu shaloi, Hkristu hte arau rai sai nga jang gaw, hkum shan myit hpe sharang ai ni tai wa na ra ai. Hpa majaw, hkum shan myit, dinghta myit, mungkan hte nhtan shai ai lam, mungga hte nhtan shai ai lam hpe Hkristu gaw n ra nga ai. Dai hpe chye ai majaw, dai Madu tinang hte arau nga taw nga ai, hkum langai sha tai taw nga ai ngu hpe myit hkawn ai masha gaw, mungkan myit, dinghta myit hpe sharang wa ai. Dai zawn sharang wa ai sak hkrung lam gaw, ndai 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 17 hta rawng ai hte maren, Hkristu hta marai langai ngai rai nga ai teng yang, shi gaw nnan hpan da hkrum ai wa re, dingsa hte gaw lai mat wa ai. Yu mu, dai hte gaw nnan tai wa sai, byin wa ai, mu lu ai lam mahkra gaw nnan tai wa ai. Dai gaw Hkristu hte tinang arau nga ai sakse re. Dai rai majaw, dai ni Yesu Hkristu hpe lu la ai, ngu ai gaw, htani htana asak lu la nu ai, ngu ai mungga hte anhte hpe shangang shakang taw nga ai. Dai ni anhte a sak hkrung lam hta, wora hpung de sa jang she hkye hkrang la hkrum na, lera sara wa kaw hkan jang she hkye hkrang la hkrum na, n rai nga ai. Yesu Hkristu hpe lu la ai gaw, htani htana asak lu la na a npawt re. Lama wa Yesu Hkristu hpe n lu ai rai yang gaw, Karai Kasang hte ni dik ai nawku hpung kaw sa rawng taw timung, ngarai hkrat na re. Tsun nga nga, hkye hkrang la ai wa a makau kaw sa si timung, ngarai hkrat na re. Mungga hta sakse nga ai. Yesu wudang ntsa hta jen sat hkrum ai, mungkan shinggyim masha ni a yubak hpe hkye hkrang shalawt ai magam amu galaw ai aten hta, lapai lahkra, damya, lahkawng hte rau Yesu si hkam ai re. Langai wa Yesu hpe hkap la kamsham ai, hkye hkrang la hkrum ai. Langai wa Yesu Hkristu a makau kaw sa si ai, rai timung, Yesu Hkristu hpe n hkap la ai, n kamsham ai. Yesu a makau kaw, hkye hkrang la ai wa makau kaw sa si ai, rai timung, asak sum mat nga ai. Ndai damya yan a lam hpe yu shaloi, bung hkat ai lam kru nga ai. Nambat langai, amyu bung ai, Yuda amyu re. Nambat lahkawng, makam hpung bung ai, Yuda nawku htung re. Nambat masum, arawn alai bung ai, n hkru ai. Mali, bungli bung ai, damya mya ai amu re. Manga, pati bung ai, Zelutu myu tsaw pati re. Si ai shara bung ai, kru kaw si ai shara bung ai, pungkum kawng kaw re. Rai, ndai yan a shai hkat ai lam gaw, langai wa kamsham ai, hkye hkrang la wa hpe kam ai, langai wa hkye hkrang la ai Yesu Hkristu hpe n kam ai. N kam ai wa sum hkrum nna, kam ai wa gaw shaloi jang hkye hkrang la hkrum ai. Hkye hkrang la hkrum ai lam hpe yu ai shaloi, ya kam yang ya lu nga ai. Ndai htani htana asak hpe ap ya lam hpe yu ai shaloi, shingdu labau n gawn ai, kam ai hte kalang ta ap ya hpe mu lu ai. Dai majaw, ya ndai, dai majaw ndai Yawhan daw kaba 3 kaji 18 kaw mung, ndai Chyum laika gaw asan sha tsun da, kamsham ai ni gaw hkye hkrang la hkrum ai, n kamsham ai ni gaw ya pyi naw jeyang hkrum ai, tara tara hkrum ai, mungga hta ning nga na asan sha garan tawn da nga ai. Dai ni, mungkan shinggyim masha ni mahkra gaw lahkawng brang re. Yesu Hkristu a makau kaw si hkam ai damya lahkawng a hpang kaw tsap dingren taw nga ni hkrai re. Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam, kabu gara shiga lam hpe na rai timung, n kam n sham ai rai yang gaw, n kam n sham ai sha sum hkrum ai damya wa a hpang kaw tsap dingren taw nga ai, hpung kaw tinang lawm ai. Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam, kabu gara shiga hpe na nna, Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham ai rai yang gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nna hkye hkrang la hkrum ai damya wa a hpang kaw tsap dingren taw nga ai ni kaw tinang lawm ai. Dai majaw, n kam ai wa a maga tsap dingren ai rai yang, dai wa lu ai baw akyu tinang a gambum tai nga ai. Kamsham ai wa a maga tsap taw ai rai yang gaw, dai wa lu ai baw akyu tinang a gambum re. Dai ni, Yesu Hkristu hpe kamsham nna hkap la, yin la ai hkum ngau shagu gaw, hkye hkrang la hkrum nu ai, ngu nna mungga hta tsun tawn da ai hpe mu lu ai. Dai majaw, hkye la lu ai wa a makau kaw sa si tim, n kam ai rai yang, sum hkrum chyalu re. Dai ni, Yesu Hkristu gaw anhte a lawt lam a npawt re. Dai Madu Yesu Hkristu hpe tinang yin la da sai nga jang, htani htana asak lu la nu ai, ngu ai gaw, Yawhan daw kaba 6 kaji 54 hta asan sha shaleng taw nga, hpyan jahkawn ya taw nga ai hpe, anhte mu mada lu saga ai hte maren, dai ni, anhte Yesu Hkristu hpe yin la ai nawku hpung hta maju jung nga let, Karai Kasang kaw na lawt lu ai chyeju lu tawn da ai lam hpe myit mu myit hkut kabu gara let, anhte yin la ai nawku htung hta maju jung let, wunli hpring hpring, myit mu myit hkut pyaw dik ai hte, Karai Kasang a arawng hpe matut nna shadan jahkung ai ni, sakse hkam lu ai ni, shabrawng lu ai ni, hkum ngau shagu tai let, Karai Kasang a chyeju hpe matut matut nna hkam la sa wa ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai re. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. Chyeju kaba sai.